Helo, Helen dwi. Croeso i Uned 9 y cwrs canolradd. Heddiw, dyn ni'n mynd i edrych eto ar yr amodol, y conditional, should, could, would like. A dysgoch chi yr amodol yn y cwrs sylfaen. Dych chi'n cofio shwt mae dweud I should? Ie, dylwn i. Gyda I would like, dyn ni'n gallu dweud baswn i'n hoffi, neu dyn ni'n gallu dweud hoffwn i, dylwn i, hoffwn i. Gyda I could, dyn ni'n gallu dweud baswn i'n gallu, neu dyn ni'n gallu dweud gallwn ni. A heddiw, yn uned 9, dyn ni'n mynd i weithio eto gyda'r short forms yna. Dylwn ni, hoffwn ni, gallwn ni. Maen nhw'n short forms, felly dyn ni eisiau y treiglad meddal, ie? Dylwn ni fynd, ac ati. Ond dyna ni, gwaith sylfaen. Heddiw, dyn ni'n mynd i siarad yn y gorffennol, in the past. I should have done something. Nawr te, peidiwch â meddwl yn Saesneg, achos dyw'r patrwm yma ddim yn gweithio os dych chi'n meddwl yn Saesneg. Gwrandewch. I should have gone. Dylwn ni fod wedi mynd. Ie, mae'r gair fod neu bod yn slicio i mewn. Pan dych chi'n siarad, don't overemphasise it. Ie, just gwrandewch. Dylwn i fod wedi mynd. Dylwn i fod wedi mynd. A chi? Iawn. So, shwt mae dweud I should have helped? Dylwn i fod wedi helpu. I should have walked. Dylwn i fod wedi cerdded. I should have stayed. Dylwn i fod wedi aros ac I should have paid. Dylwn i fod wedi talu. Da iawn. So, mae'r gair bod yn snicio i mewn. Dylwn i fod wedi talu. Dylwn i fod wedi talu. Os dych chi'n dweud dylwn i wedi talu, peidiwch â phoeni, mae pawb yn deall. Felly, dylwn i fod wedi mynd. Um, would you like? Hoffet ti? Hoffet ti fod wedi aros? Would you like to have stayed? Hoffet ti fod wedi aros? Hoffet ti fod wedi aros? A chi? Would you like to have walked? Hoffet ti fod wedi cerdded? Would you like to have had another drink? Hoffet ti fod wedi cael diod arall? Would you like to have finished the work? Hoffet ti fod wedi gorffen y gwaith? Da iawn. Bod. Ac un arall, gallu. I could, gallwn i. He could, galle fe. Galle fe. Um, he could have won. Galle fe fod wedi ennill. Galle fe fod wedi ennill. A chi? Beth am he could have finished? Galle fe fod wedi gorffen. He could have helped. Galle fe fod wedi helpu. He could have said thank you. Galle fe fod wedi dweud diolch. Da iawn. So gwrandewch. Dylwn i fynd yfory. Dylwn i fod wedi mynd ddoe. Hoffwn i fynd yfory. Hoffwn i fod wedi mynd ddoe. Gallwn i fynd yfory. Gallwn i fod wedi mynd ddoe. Hapus? Ok, so So beth am y negyddol? Yn gyntaf, dewch i ni adolygu. Ddylwn i ddim. Hoffwn i ddim. Allwn i ddim. A chi, I shouldn't. Ddylwn i ddim. I wouldn't like to. Hoffwn i ddim. Oh, I couldn't. Allwn i ddim. Allwn i ddim bita dim byd arall. Iawn, felly, beth am y gorffennol, the past? I shouldn't have done something. Wel, dych chi'n cofio, mae'r gair ddim yn blocio'r treiglad. Dim treiglad. Felly, gwrandewch, ddylwn i ddim bod wedi mynd. I shouldn't have gone. Mae'n hir. Mae eisiau lot o ymarfer. Ddylwn i ddim bod wedi mynd. Ddylwn i ddim bod wedi mynd. A chi? I shouldn't have helped. Ddylwn i ddim bod wedi helpu. I shouldn't have walked. Ddylwn i ddim bod wedi cerdded. I shouldn't have stayed in work. Ddylwn i ddim bod wedi aros yn y gwaith. Ac I shouldn't have had one more drink. Ddylwn i ddim bod wedi cael un ddiod arall. Da iawn. Felly, they would like, hoffen nhw. They wouldn't like, hoffen nhw ddim. Gorffennol, hoffen nhw ddim bod wedi gofyn. They wouldn't like to have asked. Hoffen nhw ddim bod wedi gofyn. A chi? Hoffen nhw ddim bod wedi gofyn. They wouldn't like to have said. Hoffen nhw ddim bod wedi dweud. They wouldn't like to have broken the news. Hoffen nhw ddim bod wedi torri'r newyddion. A dyna ni. Nawr, peidiwch â phoeni. Os dych chi'n dweud hyn heb y bod, bydd pawb yn deall. Ond recap, ie? Dylwn i fod wedi mynd? Ddylwn i ddim bod wedi mynd. Hoffwn i fod wedi mynd. Ww, hoffwn i ddim bod wedi mynd. Gallwn i fod wedi mynd. Allwn i ddim bod wedi mynd. Da iawn. Ewch ati i ymarfer. Hwyl fawr!